29 kaDisemba. Oh hayi bo, 29 zikaDisemba. Hayi bo, phela kithi ngoDisemba. Phela kithi ngoDisemba. Phela kithi ngoDisemba. Oh, ngicela ukubona nje eyabuya yemadoda. Aye madoda, oh yabuya inkanyama. Aye madoda, awu yelele yini madoda. Aye inkanyama abuya madoda. Aye inkanyama yayibhokile bo. Yemadoda nanku umhlola ndiwubona apha bo. Unge-29 kaDisemba, silapha ekhaya. Abuye inkanyamba isitshingitshane sasuka mfondini. Isitshingitshane kunetha, wawusibonaphi isitshingitshane kunetha? Sabaside mfondini, sahamba isitshingitshane sawela sayophumelela enyengweni. Uyeva na? Ithe sasijongile kanjalo lapha enyengweni, buyile madoda amafa emnyama evalile ithemba inkungu. Bahlilifu lafike ladibana nesitshingitshane lakhuphuka nemithi madoda. Hey, ukuhamba kukubona madoda, zange ndiyibone into enje, ndandiqala ukuyibona. Akandincina ke lento endiyithethayo umphi. Uthini uMayanda apho bo? Uthini yena uSlongo? Uthini uBamncancibhekilizwe? Ndiyabulela, ndinicelile uba nigcine abantwana bam apho ngoDisemba, nabagcina kakuhle madoda. Ndiyabulela kubo bonke ndisebenze nabo. Nantsi ingoma ndibuyile ndiyitsho nangoku. Ikwanguye uBig Voice noZulu lasala sibekela ukofana nothukeni nomthathambeli phezulu. Uyeva na? Ye madoda ndibuye ngamandla kulo nyaka. Uyeva nje nawe. House. Cheers.